napatag ken nabanor iti relasyon iti maysa nga tao iti Dios. Hanamin nga tao kat ada iti relasyon na nga nasaya at isangwanan ti Dios. Tano kita tayo ti saw ti Dios iti estado iti natural nga tao iti estado ti relasyon na iti sangwanan iti Dios ket isuna ket kalaban iti ato. Rebuild iti sangwanan iti Dios. Awan pulos na saya at kanya na gapus iti basol nga ada kanya na. Agyaman tayo. Adaan tayo iti Dios nga nagpanunot nga iti tiyempo nga nagbasol iti tao. Anda tayo nga nibatan. Unay iti saw ti Apo uray pay man lang iti sakbay nga inaramid na ti lubo, inaramid na ti tao. Plinano ni Apo Diyos iti pamayana tapno iti tao kat maisubli kan may simpana ti relasyon na kanya na. Dahito di ko na tayo nga napatid nga masapol nga isimpa tayo. Kasapno nga iti pastor, anya iti nadal, anya ting kasta ti Diyos tapno iti tao kat may simpati relasyon na ti Diyos. Kasi iti may dandaron nga sursuro tata, no ada ka lang iti sikta mi, no ada ka lang iti relihiyon mi, no ada ka lang nga membro kada kami, no napudno ka ti panagserserbim, no agkararag ka nga napasnak kan dagiti santo, no agdawat ka kini Maria ti pakaasi, sigurado idanda nga tulungan na kadagitoy nga mangisimpa ti relasyon mo, nga akseptaran na ka man ang Apo Diyos. Dahiti ti pinakarason apeng aliti at ti Biblia nga inted iti Dios kada tayo. Tay suro na kada tayo no kasatno nga ti tao nga nagrebuildi nga nagbalin nga tagabo iti demonyo kad pinagbalin na pay nga anak na ket may urnos manan iti nadadal nga relasyon na iti sangwanan iti Dios. Isuro na kada tayo no anya iti plinano ni Dios Ama ket dayti aktual iti pinaka issue kanda iti maysa nga kinurektar na Apostol Pablo iti iglesia, iti simbahan, iti Colossae nga imay dagiti kasasaba akat kunada kunayo nga ni Kristo Jesus ket umanay haan dakkel nga kamalidiyay haan nga umanay ni Kristo Jesus may salaang ni Kristo masapul ngayunan nyo masapul dagiti ugali dagiti lalakay surutan nyo ti ugali masapul agkararag kayo dagiti anghel tay suda ket mensahero ti Dios katada iti may tulong na kadatay nga mangiurnos iti relasyon tayo ti Dios. Sabay hang nga naidumduma diya iti panawon tayo. Taura iti panawon tayo tata haan nga naikat diya. Ngayon kastat jablo nga nang dadaal kan mang alalilaw iti adu nga tataw tata. Nga iti relihiyon ti mangi ti kunada nga mangidanon kan mangisimpa iti relasyon tayo mangited iti relasyon tayo mangisimpa iti nadadal nga relasyon tayo iti sangapulo nga bilin iti aramid dagiti iti rumrumar nga panakay kasabat ta ada kada iti kinagpaisona dagiti nagpintas nga nang dagiti nula ang napasnak kang agserbi may simpa kan may urnos ti relasyon mo ti Dios nula ken di napasnak kang surusurutom ti sangapulo nga bilin nagkarkararag ka kani Maria dagiti santo iti seremonyas ket surutom amin dagiti seremonya kan ada kay ti maysa nga sikta nga dayti tapno may simpati relasyon mo sigurado mapan ka maakseptaran na ka ti Dios may usto ti relasyon mo usto ka di ay iti Colossians chapter 1 verse 20, 21, 22 dayto iti kunatay nga makita tayo iti sumbat na no sino kan anya iti dalan ni Apo tapno iti tao ket may simpana ti relasyon na ti Dios kunanay jay babaan kini Kristo babaan iti darana babaan iti panakatay iti lasag na iti krus ti Kalbaryo na ikan tayo iti talna na isimpa ti relasyon tayo na isimpa iti nadadal nga relasyon tayo nga nagbalin tayo nga kadwa iti Dios na isubli tayo iti Dios na iurnos na ikantay iti espesyal nga estado ti relasyon nga adipen ken nagbalintay pay nga anak na datayo nga nayadayo we were once alienated na dakes na narugit ti panagpanpanunot na nga awan pulos iti nasayaat nga ipresentar tayo ti sangwanan ni Apo tapno akseptaran na tayo nga kadwa na kuna ti saw ti Apo ada tiba kada kayo kuna na
Awanan tinaduma nga pamayaan nga plinano ni Diyos nga. Nuhan lang nga di naramid. Nuhan lang nga di naramid ni Kristo Jesus. Nuhan lang nga di babaan di dara na di krus ti Kalbaryo. Nuhan lang nga babaan di panakatay na di krus ti Kalbaryo. Kat no sino kada kayo timang anay di inaramid na nga de. Aday ti biyag nagnanayan. No sino kada kayo timang ipunlo mga admitar. Kan agpasakop di inaramid na nga anayon na di inaramid ni Kristo. Kung nati sa uti apo. Isimpan niya apo iti relasyon. Kapakawanan na isuna. Ipan na isuna iti presensya ti apo di lang. Isimpana itinapintas nga relasyon kanyada. Nga ito nga rebuildi nga kalaban iti Diyos. Pakawanan na ikan na ti pribileyo agbaling adipan na kanikan na itinapintas nga relasyon nga pagbalinan na isuna nga anak na babaan ti dara ni Kristo kan babaan ti panakatay na di krus ti Kalbaryo. No kitaan nyo di ay di jay iti sintro di 20, 21, 22 no sino iti mangisimpa iti relasyon iti tao kan iti Diyos nga babaan lang ni Kristo. Iti simbahan binangon niya po iti simbahan nam iti lugar iti simbahan kat mangiturong iti tao kat mangisuro iti tao no sino ti mangirugi kan makaisimpa iti relasyon na nga nadadaan nga ti trabaho iti simbahan iti kapi iti sikta dayta kat ahinsya iti Dios nga mangipukaw kan mangyamamu iti amin nga tao diti lubong no sino iti makaited kan makaisimpa manan iti natadal nga relasyon na iti Dios nga dijay nga iti pukaw ko mati simbahan haan nga isuna haan nga ti panagbaling nga membro na kanya na di kat babaan kini Kristo di panakatay di panakaikali kan di panagungar namanan di dara na di jay iti mga isimpa kan mangited iti relasyon iti tao iti Diyos iksamin ang ibiyag mo kapsat jalot mo din ni Kristo Jesus inanay mo ka di iso na iti biyag adal kakaditi relasyon kanya na babaan di narami na di krus ti Kalbaryo isungain may suna tamo na awan ti maramidam in may suna tawanan ti trabaho diti daga nga mangyasdeg kada ti Dios malaksid lang di trinabaho na di krus ti Kalbaryo so agpakpakasya kanya nagapu ko mati puso apay nga han mo nga admitaran nga nagbasol ka na ofendar mo ti Diyos nga na ito nga awan ti relasyon mo iti sangwanan iti Diyos nga kasapulam ni Kristo Jesus lang talkam di naramin na di dara na di panakabalin ti dara na nga mangiurnos kan mangikat ti sakit tinakam na kanya talkam di panakatay na nga nang bakulay ti baso kat noramidam di jay hanga ulbud ti Diyos hanga saor ti Diyos lusi pupuso laki di nga ramidam bijay iurnos na ti relasyon nga dadadaal manan nga itata simpaan na ti relasyon nga napinpintas nga relasyon nga itan na kanya nga pakawanan na ka amidan na ka nga di po na kanikanda ka ti napinpintas nga estado nga relasyon nga anak na sapay kumakapsan at tugaw ka man bit panunutom na iti maminano no talaga nga inanay mo di naramin kita am tigay mo kapsan at nung makitam ngawan nawaya iti Diyos nga tarayam nagururay ni Kristo ngay pudnom nga nagaputi pusom nga talkom ginaramin na di krus ti Kalbaryo ay bagam apo Diyos kahit kung umadaan kan may simpati relasyon kanya
Kahit kung masukatan iti estado ti relasyon ko kanya makalaban nak. Kahit kung may simpare ti relasyon, napakawanan nak, akseptaran nak, aramidan nak nga di pun mo ka nagbalin nak anak. Kahit ko apo Diyos, nga isimpare ti nadadal nga relasyon na. Babaan kini Kristi Jesus. Ay regalo nga inted mo, di krus ti Kalbaryo iti darakan ti bagina. Talkak iso na. Sapay ko makapsat. Ibagam di jay nga nagapu iti puso. Katalkam ti karina. God bless you.